Mông anai Jrai New Free mơthưr kơ abih bang met wa, ring pla khăp ing, tlam kơ mơdah, mơ̆ng tơlơi ră ruai. Kơ tơlơi hơdip, rĭm čô kơnung djuai ană ƀôn sang plơi pla ta kơ dŏ amăng tơlơi dleh dlan, laih dơ̆ng hăng tơlơi rơngot hning, yua dah abih bang tơlơi hơdip lă ƀu hmâo sa mơta kơ ôh, hăng tơlơi đăp năng, kơ tơlơi hơdip ta pô. Anŭn yơh tơdah ƀing ta hmâo sem duah lăng ôh kơ tơlơi truh ƀơi lŏn anai. Sĭt nik ta ƀu thâo ôh hrơi mơgi hiư̆m pă ƀôdah hrơi kơdih hiư̆m ƀơi jing. Yua anŭn ră anai ta ƀuh čar ƀơi tar ƀar lŏn ala anai. Ñu hơ̆k mơak tơlơi drŏng sah, laih dơ̆ng ñu hơ̆k mơak kơ tơlơi rơgơi kơnuk kơna tơ ñu, ñu dưi ngă kơ abih bang. Samơ̆ ñu ƀu thâo nao ngă sa mơta Ơi Adai dưi kra rĕ kơ tơlơi anai pơdah kơ ñu mơgao amăng tơlơi phiăn, tơlơi hơdip kơ amăng Ơi Adai. Yua anŭn ta thâo mơ̆ kơ tơlơi mơneč, mơdĕč mơdar, tar ƀar lŏn ala anai, hlơi thâo. Hlơi pơmưč mač, laih dơ̆ng pô čar hlơi ngă mơneč hloh kơ abih bang. Ƀu tui gưt hăng tơlơi pô pơhiăp Ơi Adai, laih dơ̆ng ƀu tui gưt tơlơi phiăn mơnuih ôh. Tăp năng ih ƀuh mơ̆, tar ƀar lŏn ala anai. Dưi sĭ mơnuih, laih dưi ƀơ̆ng mơnuih mơ̆n. Yua anŭn ta lĕ kơ tơlơi anai ta ƀuh, tơdah ta ƀu hmâo ƀuh ôh, ta hmâo lăng ôh, ta hmâo sem ta lĕ, tơlơi anŭn lĕ jing ƀlŏr ta lĕ. Yua hiư̆m pă kơ tơlơi anai rĭm thŭn, tơlơi truh ƀơi anih lŏn čar Trung Quốc. Kiăng tơlơi pơdrŏng sah đĭ rai, kiăng tơlơi rơgơi kơnuk kơna đĭ rai, pia grăp hrơi mông. Laih dơ̆ng tơlơi truh lu mơ̆n, djăp djang, lŏn ala. Yua anŭn tơlơi tum klum, met wa, ană tring ah, ta ƀuh. Dleh dlan yơh, ană mơnuih lŏn čar Trung Quốc hmâo kơ tơlơi rơngot hning. Trung Quốc anai lĕ ñu lĕ thuộc cái đảng Cộng sản, wơ̆t kơ hăng tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mơsĕ mơ̆n. Ñu lĕ jing sa jơlan tơ ñu pô đôč. Yua anŭn lĕ tơlơi hrơi tơm brơi, tơm dih đôč, kreh mơdua hrơi anŭn đôč rơgao. Kơ mơi hmâo mă tơlơi pơhing, kơ tơlơi ană ƀôn sang čŏk hia. Samơ̆ kơnuk kơna kơ ñu pô ñu mơdah mơ̆ kơ tơlơi truh tơlơi anai ñu ƀu mơdah ôh. Ñu pơtao abih bang. Ñu lĕ lŏn čar ñu rơngai kơ tơlơi pơbih ƀơ̆ng hiam klă. Anŭn ñu lĕ. Lŏn čar Trung Quốc ñu pơrai ană ƀôn sang kơ ñu pô lu laih pơrai mơnuih lŏn čar ring gah mơkŏn kơ kăi ƀơh. Yua anŭn mơi brơi tơlơi video, brơi ih ƀuh, ih lăng kơ tơlơi video. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi ih ƀuh laih, gah Trung Quốc mơ̆ lu. Laih dơ̆ng angin hơjan ƀu thâo Trung Quốc mơ̆ lu. Tar ƀar lŏn ala anai. Trung Quốc kơ rĭm thoi, rĭm thŭn tơlơi truh. Djơ̆ yan yan kơ Trung Quốc mơtam yơh. Kơ tơlơi ia lip. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Laih kor sang anŏ dêh dŏ djăp mơnơ̆ng anŏ. Mơ̆n mơi brơi ih lăng met wa. Anai gah Trung Quốc met wa. Anai. Anai tŭm dêh dŏ dram gơnam yôm laih dơ̆ng wơ̆t mơnuih ia kor ia lip. Yua mơsĕ anŭn ƀu djơ̆ ah, ta ƀuh kơ tơlơi anai ta hmâo lu kơ tơlơi anŭn rơngot ta tơlơi hơdip mơnuih. Mơguah, yua dah hrơi anai, mơak hrơi mơgi hiư̆m pă tơlơi truh. Ta ƀu dưi thâo ôh. Ƀu hmâo pha lĕ lŏn čar Trung Quốc tơ ih lăng. Tơlơi video màn hình ƀơi lŏn anai, kơ mơi brơi ih ƀuh kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă lĕ, mơnuih ta ƀuh laih kơ tơlơi anai, ăt dŏ kơtưn, ƀu tui gưt. Mưč mač mơnuih rơgah laih lu mơta tơlơi soh sat lŏn ala. Ƀuh yơh, lăm mơnuih đuaĭ. Tơlơi truh anai lĕ lăm phrâo tơm dih, lơ 17 đôč. Tơlơi truh anai ƀă. Lơ 17 blan 7 anai đôč. Brâo anai. Ia kor angin ƀu thel. Ia kor, ia lip, ia tlô abih bang dram gơnam. Mơsĕ đa lĕ anŭn mơ̆ng Yuan iâu thành phố biển. Ñu ia klôm abih bang tơbiă. Yua anŭn tơlơi rơngot kơ abih bang phung djuai mơnuih. Tơdah ƀu thâo krăn ôh. Kơ hrơi mơgi, hiư̆m ƀơi, hrơi kơdih, hiư̆m pă. Či truh kơnơ̆ng tơlơi hơdip mă. Yua dah tơlơi hơdip, tơlơi hơdip mơnuih anŭn ƀu thâo, hrơi mơgi, hiư̆m ƀơi či truh. Anŭn ră. Ih lăng, ih akor. Teh dâo sang anŏ djăp dram gơnam, gơnam yôm ƀu hmâo ôh. Mông anai anŭn ta thâo yua dah, djă dah dram gơnam. Đa pơư kơ prăk, đa pơư kơ sang dŏ, đa kơ teh dâo, lu yơh tơlơi drŏng sah hlăp pơư ƀơi lŏn ala. Samơ̆ ƀiă ñĕt ta, hă ñĕt ta đôč. Adai, či kor mơ̆, kor mơ̆ abih bang yơh. Yua anŭn mơ̆n ƀă. Yua anŭn tơlơi anai ih ƀuh laih kơ tơlơi mơ̆ng dah hăng tơlơi mĕt wa ană tring ƀuôn sang khăp ƀing kơ tơlơi ƀuh. Hơdră tơlơi kơnuk kơna tar ƀar lŏn ala. Yua anŭn tơdah ta hmâo kơsem lăng, ta hmâo ĕp ôh kơ tơlơi anai ta lĕ mơak yơh drŏng sah yôm phăn. Anŭn Jrai New Free grăp hrơi mông grăp blĕ mơdah đĭ kơ tơlơi kiăng mơi mơdah anai lĕ ƀu djơ̆ mơi mơdah kơ tơlơi pơhmu sa čar kơ Trung Quốc ôh, mơ̆ng anŭn wơ̆t kơnung djuai mơnuih ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta rĭm čar. Pă dŏ anih ta jĕ. Brơi thâo ôh kơ tơlơi anai. Anăm hưp ham. Anăm ƀlơ̆ng bơngăt ƀơi dram gơnam lŏn ala ôh. Yua hơget dram gơnam lŏn ala ôh hmâo dŏ sui hăng pô. Lĕ dŏ kơjăp hăng ta ôh. Mrô sa ta thâo hơdơ̆k kơ abih bang pô hlơi rơh jing ta mrô sa kơ Ơi Adai. Mrô dua ta khŏm lŏ gŭ dăng tơdruă, mrô klâo ta anăm lăng kơ prăk mah ôh, pơdjai ayŏng adơi anai, pơdjai adơi, mă ayŏng adơi adih. Tui kâo phrâo hmư̆ anih kring Dak Lak, hmâo mă gah hmâo ƀing mơnuih ayŏng adơi ta, lăm hmâo tơlơi rŭng. Anih lơ lăm, lơ 11 blan 6, thŭn 2023. Hmâo pơtuh pơphao ƀơi anih 20 trụ sở công an Dak Lak, huyện Chư Tiêu, xã Y Quynh. Ƀing gơ̆ anai dŏ kơdŏp pă hma đang kơphê ñu. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu nao ƀao ƀơi kơnuk kơna, pơdah ƀơi kơnuk kơna, kơnuk kơna nao mă gơ̆. Hiư̆m pă arăng brơi ñu 10 triệu. Anai ñu 10 triệu anŭn kơjăp mơak mơ̆, ñu mơak mơ̆ ñu ƀơ̆ng tơlơi 10 triệu anŭn. Ƀu hmâo pha ra ôh, kơ tơlơi anŭn lĕ jing ƀơ̆ng drah klăk. Kâo ngăn ñu sĭ ayŏng adơi ƀuôn sang ñu pô. Yua anŭn tơlơi anai ta rơngot mă mĕt wa ah, ană tring, ta ƀuh lŏm ta, ră anai tơlơi ƀing kơnuk kơna anai. Ƀing ană ƀuôn sang ta pô. Yua hơget lĕ, ñu mĭn tơdah ñu lĕ, ƀu ñu hmâo mă đang kơphê ñu, yua hơget ñu tơ ñu dưi sĭ ayŏng adơi ană ƀuôn sang plơi pla ta pô. Kiăng tơlơi rơngai, ñu sĭ tơlơi rơngai phung rŏh lĕ. Tơlơi anai yơh, ta rơngot mă. Adung pham ta pơkŏn hiư̆m pă. Anai ñu, čang čê tŭ hăng ƀing Yuan rŏh anai ñu mơak ñu lĕ. Hmâo asơi huă, hmâo ñăm ƀơ̆ng, hmâo dram gơnam. Samơ̆ hmâo tơlơi dưi, ană Jrai bĕ ta gih kơdih. Bơ ƀing ngă asâo Yuan, bơ ƀing ngă rŏh ayŏng adơi, bơ ƀing ngă sĭ ngăn ayŏng adơi ƀuôn sang, sĭ ƀơ̆ng ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ. Ƀing hlâo khăp lŏn čar sĭ ih gơ̆. Nao ƀao brơi, nao pơdah brơi kơnuk kơna Yuan. Yuan nao mă čăm piêng, nao pơdjai hĭ. Hiư̆m pă. Hmâo rơngai anai ñu, ñu hmâo tơlơi bơni mơ̆ ƀơi anăp ană ƀuôn sang. Ƀu hmâo ôh. Ka ƀu lĕ hơ čô ñu ayŏng adơi ah. Wơ̆t ană čô ñu pô. Arăng tơña lai lịch ñu. Ih pơhiăp Yuan lĕ lai lịch, ta lĕ mơ̆ng hră, trŭm hră kơ tơlơi mơnuih kơnung djuai kơ ñu pô. Ană čô čĕ ñu pô. Arăng tơña ơi ih hlơi. Ama ih hlơi. Mơ̆ng anŭn ană čô ñu khŏm khai. Anŭn ană čô ñu khai arăng lăng ih ƀuh amĭ ơi ñu hă, ƀôdah ama ñu hă, ƀôdah amĭ ñu hă, ƀôdah yă ñu hă. Sĭ ƀơ̆ng ayŏng adơi ta, pô thâo khăp kơ lŏn čar. Hiư̆m pă arăng bơni mơ̆ng kơ ñu, arăng hmâo bơni ôh. Mơ̆ng anŭn arăng lĕ ih lĕ ƀu dưi djă bruă mơ̆ng tơpul anai, ƀôdah ih ƀu djơ̆ mơnuih Jrai phŭn ôh. Ƀôdah Đê phŭn ôh, ih jing pô mơnuih rŏh Yuan. Rŏh ană ƀuôn sang, ih anŭn lĕ ngă bruă kơ Yuan. Hiư̆m pă, pô mă bruă kơ kơđi čar arăng lĕ kơ ñu ană čô ñu mơak mơ̆. Anŭn yơh, ană čô ñu glĕ ƀuah ñu, lĕ hil nač ñu yơh. Yua dah ană ƀuôn sang ta, ta hmâo hil ngă tơdruă pơdjai tơdruă ôh. Samơ̆ bruă mă arăng ƀu brơi ñu tơdah. Tơdah ñu hmâo mơsĕ anŭn. Hrơi tơm brơi, tơm dih, kâo hmư̆ mơ̆ kơ tơlơi mă gah Y Thanh Y Ban, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi pơhing anai, ñu hmâo răk anăn lĕ pô. Tơlơi anŭn tơlơi kâo pơđĭ kơ lĕ anai lĕ brơi ƀu djơ̆ sa kring Dak Lak kơ lu anih kring kŏn. Rơma puh kơ Tây Nguyên. Tơdah ƀing ih bưp tơlơi anai ih khŏm răng, anăm ngă tơdruă ôh. Yua hrơi anai hrơi arăng tơmă bruă, hrơi anai arăng pơjing kơ bruă lŏn čar mơ̆ng ta djă Dega ta pô. Ƀu djơ̆ arăng pơjing kơ lŏn Hà Nội ôh. Ƀu djơ̆ arăng kra pơ kơ lŏn Mi ôh, ƀu djơ̆ arăng kơjăp kơ lŏn Prăng ôh. Anai lĕ arăng kra, kiăng ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Wai lăng ta pô, kiă kriê ta pô, lŏn čar ta pô, tơlơi dưi kơ ta pô. Yua anŭn ayŏng adơi. Brơi ih ƀuh klă. Yua anŭn tơlơi anai mơi bơni kơ ayŏng adơi, plơi pla mĭt wa khŏm trun, plơi pla ƀôn sang anih ta jĕ. Jrai New Free mơthưr grăp hrơi mông, grăp hrơi ƀlĕ, brơi kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng. Mơi brơi ih kơsem lăng, brơi ih thâo krăn, brơi ih thâo lăng tui kơ tơlơi hơdip. Anăm hưp ham dram gram lŏn ala ôh. Tui kơ mơ̆ng blung kơ mơi hmâo pơdah laih. Kơ tơlơi anih truh Trung Quốc, Trung Quốc yơh mơdrŏng biă mă. Tơlơi rơgơi ƀơi ñu mơ̆ lu. Tơlơi mơnuih lu ñu mơ̆. Tơlơi mơdrŏng sah ñu mơ̆. Tơlơi dêh dâo djăp djang lu ñu sel đuč. Dram gơnam, ih lăng tơ Trung Quốc ñu dưi in prăk. Ya, laih dơ̆ng dưi ngă pô mơnŭ, dưi ngă braih ya, djăp djang ñu dưi ngă sel đuč. Samơ̆ hiư̆m pă, Ơi Adai pơkra hơdră anŭn lĕ ya hiư̆m pă. Angin, ƀu thâo, laih ia lip, ia kor pih sang anŏ ih ƀuh yơh. Kơ tơlơi mơi pơdah brơi ih ƀuh mơ̆ng đoạn mơ̆ng blung anai. Mơ̆ng ƀuh ñañ pơtlon mơ̆ng anai. Anŭn ayŏng adơi ah, mơi hŏk mơak, rơkâo khăp pap mơ̆ng abih bang mĕt wa khŏm dŏn, ƀing ih lăng tơlơi video Jrai New Free pơthưr anŭn lĕ. Tơdah ih hmư̆ mơi ruă ruê ka ƀu tŭ mơnum, ka ƀu klă ôh, rơkâo ƀing ih bình luận gŭ, laih kah pha lu mơnuih, brơi thâo kơ tơlơi Jrai New Free anai, dah hăng tơlơi ană ƀôn sang ta, ču lum, laih anŭn pơtă kơ ană ƀôn sang ta. Bơni ta ƀă anih ană ƀă plơi.